1947 hut India tum independence from British rule mate India tum country long lo pupen ke pining ke 75 years ke chok lo la sinali tum pining har ghar tiranga celebrate dun ma la penali tum non independence day koson a flexi ke nampo paper plastic mate cotton la pen independence day pi la so flag phan kupilo ki vipo chini nedi la si chithana itum aninkan bangna theglong independence day judarate laso india flag war thip cb laso flag kana hok la bangke thangthe bonta laso flag ke war la bangke nang isi country phan ke respect of the rason no mate nang me thang country phan nang kaching hon avidial lo angte kosong la claim po aprang si bazar long kosong na flag si ke jorlo first plastic flag india long plastic ban alung pendan onta plastic met theglong bom la plastic pen jok chemical pollution munit phan kisung do pen maran mareng api phan environment heno io pata plastic kangjil del o pen jok lang phantame heno io laso pen jok si india long single plastic use ban do lasi non independence day plastic flag labangke kinam ni dasi keme second paper flag lang le kirote kagos achet ke kangjil lo lapen kagos achet ke chire thekte chingsek dak ta thek laso paper flag hambang respect people nang na as option 3 cloth flags according to the law india flag ko banai lake khadi ahon jengpen anonke cotton wool silk lahai ahon jengpen same bazar long ilo so pena jok nan tum laso api thui vet pe morning phan same aninkan phan same use email lo nang tum non nan tum ka matha lake cloth flags ke ador suda lasi da matha lo konda matha nang lo nan phan isi good news do nan tum post office tong pen india flag 25 rupees pen nampon long po lata plastic paper mate kali cloth flag si long po pen anpat anai tum ePostoffice.gov.in long pen tum online pe same order long po kasi register no lada pada pin pen usul lo ningarung marung re kasi order no non mat kasi pdf do la an hello lasi nilihin pen rabung gala hin pen happy independence day thank you bharat mata ki jai one day mataram